Wel, dwi wedi bod yn Swyddog Datblygu'r Iaith Gymraeg ers 2004. Wedi bod yn y Coleg ers 94 i ddweud y gwir, ond yn 2004 ges i'n penodi'n Swyddog Datblygu'r Iaith Gymraeg. Ac felly, ond wedi bod yn cefnogi wrth gwrs yr Ethos Cymreig o'r cychwyn cyntaf. Ac wrth gwrs pan ddath y cynllun iaith Gymraeg cyntaf i'r coleg, wel wrth gwrs roedd hwnna wedyn yn fath o gyrru'r peth ymlaen yn fwy. So dwi'n gweithio gyda tîmau reit ar draws y coleg, yn trio cefnogi nhw i ddarparu yn ddwyieithog, gwneud yn siŵr bod nhw'n ymateb i ofynion siaradwyr Cymraeg, a annog pobl i ddefnyddio yr hyn o Gymraeg sydd gyda nhw, falle os ydy yn gyfarchiad bach neu yn sgwrs bach yn fwy neu hyd yn oed yn fwy na hynny, jyst trio rhoi hyder i bobl i ddefnyddio'u Cymraeg ym mhob cyfle maen nhw'n cael, i ddweud y gwir.